pezozot. Sa ou gen? Epa mdene, kasayol ven tout bef li te gen. Pezozot ven tout bef li te gen. Haiti yo pou vin se doming. E sa fè yo pa kapo kon sa, oui. Kasayol, mako manou kasayol. Ou pa ka ven tout bef ne peyi da Haiti ki son ressources. Ou ven tout, ou tuye tout. Ou ven ya bouche pou vin se doming. E si fout imigrasyon pou kasayol. Li vo Haiti kon an prale kasayol. Oh my God! Kasayol, ou fout peye sa komem kasayol. Ou peye sa, ou pa ka... Bon, mpa koukèm da e baka koukèm. E sa fè peyi da Haiti pa ka bo. Ou pa ka gen bef ou vend, ou gen te, e pou moutye nan poyol. Me sak di me. Kasayol, gade, sou de kale. Kasayol, sou de kale, kasayol. Imigrasyon bote ou tan